Baik ya, kita mulakan surah Fatir mulai daripada ayat 3 hari ini. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuha wahai annas manusia. Uzkuru ingatlah olehmu. Nikmatullah akan nikmat Allah. Alaikum atas kamu. Hal adakah min daripada khaliqin yang mencipta ghairullah selain Allah. Yarzukukum ia merezekikan akan kamu. Ia merezekikan akan kamu. Minas sama daripada langit. Wal ardi dan bumi. La ilaha tidak ada Tuhan. Illa huwa melainkan dia. Fa'anna maka bagaimanakah tu'fakun kamu dipalingkan. Baik, saya masuk mula. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Terutama semasa turun ayat ini ialah manusia yang berada di Mekah, iaitu orang-orang musyrikin Mekah. Ia diingatkan, uzkuru nikmatallahi alaikum. Ingatlah olehmu akan nikmat Allah ke atas kamu. Ingatlah nikmat Allah ke atas kamu. Allah telah menempatkan di satu tempat yang aman. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Adakah daripada yang mencipta selain Allah, ia merezekikan akan kamu daripada langit dan bumi? Atau kita katakan, adakah pencipta lain selain Allah Ta'ala yang boleh memberi rezeki? Ia daripada langit dan bumi, yang menurunkan hujan, yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan di bumi. Adakah pencipta lain selain Allah Ta'ala yang melakukan? La ilaha illahu. Sudah tentu tidak. Tidak ada Tuhan melainkan dia sahaja, iaitu Allah. Fa'anna tu'fakun. Maka bagaimanakah kamu dipalingkan? Macam mana kamu boleh dipalingkan daripada keimanan? Kamu tidak boleh mempercayai kepada Tuhan yang Maha Pencipta, yang telah memberi rezeki daripada langit dan bumi. Tapi kamu masih dipesongkan kepada mengibadati selain Allah. Ayat selanjutnya, ayat yang keempat. Wa in dan jika yukadzibuka mereka mendustakan akan engkau. Mereka mendustakan akan engkau. Fakot maka sesungguhnya
kuzibat, telah didustakan ia. Rusulun, akan rasul-rasul, min qablika, daripada sebelum engkau. Wa ilallahi, dan kepada Allah, turja'u, ia dikembalikan, al-umur, akan segala urusan. Baik, saya mas mula. Wa in yukadzibuka, dan jika mereka mendustakan engkau ya Muhammad, mereka tidak mau memperkenankan seruan engkau ya Muhammad, mereka mengingkari lagi hari kebangkitan, hari yaumul hisab, mereka dustakan, faqad kuzibat rusulun min qablika, maka sesungguhnya telah didustakan ia akan rasul-rasul daripada sebelum engkau. Mana bukan engkau saja, tapi rasul-rasul sebelum engkau ya Muhammad, mereka juga didustakan. Oleh itu, sabarlah sebagaimana mereka juga bersabar, iaitu para rasul dahulu juga bersabar. Wa ilallahi turja'ul umur, dan kepada Allah ia dikembalikan akan segala urusan. Ya, maka akan kembalilah segala urusan di akhirat, dan Allah akan membalas mereka yang mendustakan rasul dan akan membantu rasul-rasul. Baik, sama lagi ayat yang kelima. Ya ayyuhan nas, wahai manusia, inna, sesungguhnya, wa'dallahi, janji Allah, haqqun, adalah benar. Fala taghurrannakum, maka jangan sekali-kali ia menipu akan kamu. Saya ulang, maka jangan sekali-kali ia menipu akan kamu. Al-hayatu dunya, oleh kehidupan dunia. Wala yaghurrannakum, dan jangan sekali-kali ia menipu akan kamu. Dan jangan sekali-kali ia menipu akan kamu. Biasa kalau ada nun sabdu di akhir, ya, menunjukkan lam nahi ini dah jadi fi'il nahi muakkad. Asalnya jangan ia menipu, tapi nak menekankan lagi, ya, maka diletaklah nun sabdu. Sebab itu terjemahan dia kenapa buat penambahan, jangan sekali-kali. Jadi sekali-kali itu penambahan untuk mentakkidkan fi'il itu. Dan jangan sekali-kali ia menipu akan kamu. Billahi, terhadap Allah. Al-ghurur, oleh penipu-penipu. Saya mak semula. Ya ayuhan nas, wahai manusia, inna wa'dallahi haqqun, sesungguhnya janji Allah
iaitu hari kebangkitan itu adalah benar. Mereka tak percaya manusia musyrikin yang di Mekah. Mereka tak percaya adanya hari kebangkitan. Hakikatnya adalah benar. Janji Allah adalah benar. Fala yaghurrannakumul hayatud dunya. Maka jangan sesekali ia menipu akan kamu oleh kehidupan dunia. Maknanya jangan sampai kehidupan dunia itu menipu kamu daripada keimanan. Sebab dunia ini ia boleh menipu kamu dengan kamu menjauhi iman. Wala yaghurrannakum billahil ghurur. Dan jangan sekali-kali ia menipu akan kamu terhadap Allah oleh penipu-penipu. Yang dimasukkan oleh penipu-penipu ini ialah syaitan. Syaitan inilah menipu kamu supaya kamu menindakkan keesaan Allah. Terkadang orang musyrikin mereka percaya ada Tuhan. Tapi yang dia tak percaya ni Tuhan tu esa. Tuhan tu satu, tu yang dia tak percaya. Dia percaya Tuhan itu banyak. Jadi jangan sampai tertipu oleh tipu daya syaitan ini, sehingga kamu sekutukan Allah. Ayat selanjutnya, ayat ke-6, Inna syaitan. Sesungguhnya syaitan. Lakum bagi kamu. Aduun adalah musuh. Fattahizuhu. Maka jadikanlah olehmu aduan sebagai musuh. Maka jadikanlah olehmu akannya. Akannya tadi fattahizuhu adahu tu. Maka jadikanlah olehmu akannya aduan sebagai musuh. Innama sesungguhnya tidak lain. Yad'u ia mengajak. Hizbahu kepada golongannya. Liyakunu supaya mereka jadi min daripada ashabis sa'ir, penghuni-penghuni neraka sa'ir. Penghuni-penghuni neraka sa'ir. Braket api yang menyala-nyala. Semak semula. Inna syaitana lakum aduun. Sesungguhnya syaitan bagi kamu adalah musuh. Fattahizuhu aduan. Maka jadikanlah olehmu akannya sebagai musuh. Jadi syaitan jangan dijadikan sebagai kawan. Dia tetap musuh. Pertama, mereka akan menipu kamu dengan kemewahan kehidupan dunia. Dengan janji-janji kemewahan dunia. Kamu telah melupakan iman. Yang kedua, mereka akan menipu sehingga kamu mempersekutukan Allah. Oleh itu, jadikanlah syaitan itu sebagai musuh. Fattahizuhu aduan. Maka jadikanlah olehmu akannya sebagai musuh. Innama yad'u hizbahu. Sesungguhnya tidak lain. Ia menyeru kepada golongannya. Dia akan mengajak, kalau kamu taati mereka, ketaati dia. Dia akan mengajak
maka kamu akan jadi golongannya atau pengikutnya dalam kekufuran. Liyakunu min ashabis sa'ir, supaya mereka jadi daripada penghuni-penghuni neraka sa'ir. Iblis, adakah dia tak tahu Allah? Adakah dia tak tahu adanya surga neraka? Tahu. Tapi dia telah sombong terhadap Allah Ta'ala. Sehingga dia boleh tentang Allah Ta'ala. Itu yang dia berputus. Dia katakan iblis ni orang yang putus asa. Mana iblis tu? Dia sudah berputus asa daripada rahmat Allah. Artinya dia tidak mahu. Dia nak masuk surga. Allah janjikan surga, dia tak nak surga. Dia nak pilih neraka. Jadi artinya, iblis ni bukan tak tahu. Hari kiamat tahu. Tapi oleh kerana dia dah putus asa, nak sesatkan manusia semua macam dia. Itu yang dia berjanji. Dia nak sesatkan keseluruhan manusia ni kalau boleh. Tapi Allah kata, illal mukhlasin, melainkan orang-orang yang diikhlaskan. Mereka tidak akan dapat dipengaruhi oleh iblis. Siapa yang dapat dipengaruhi oleh iblis, artinya mereka akan jadi golongannya kepada kekufuran. Ingat, mereka akan dibawa kepada ashabis sa'ir, neraka yang membakar atau api yang menyala-nyala. Baik, sama lagi ayat yang selanjutnya, ayat 7. Allazina, iaitu orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Lahum, bagi mereka, azabun, azab, syadid, yang bersangatan. Wallazina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Wa amilu, dan telah mengerjakan mereka. As-solihati, akan amal-amal soleh. Lahum, bagi mereka, maghfiratun, keampunan. Wa ajrun kabir, dan ganjaran yang besar. Baik, saya semula. Allazina kafaru, iaitu orang-orang yang telah kafir mereka. Lahum azabun syadid, bagi mereka azab yang bersangatan. Itulah janji Allah Ta'ala kepada orang-orang yang kufur. Sebaliknya, wallazina amanu, dan orang-orang yang telah beriman mereka, wa amilus solihati, dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Lahum maghfirah, bagi mereka keampunan. Wa ajrun karim, wa ajrun kabir, dan ganjaran yang besar. Orang yang beriman dan beramal soleh. Amal soleh itu sebenarnya jalan membawa kepada keampunan Allah. Kita nak mencari jalan keampunan atau jalan kedurhakaan atau jalan kemurkaan. Dengan beriman dan beramal soleh itu sebenarnya
kita mencari jalan maghfirah, iaitu keampunan Allah. Ahli syurga kebanyakannya adalah mendapat maghfirah daripada Allah Ta'ala, iaitu keampunan daripada Allah. Dan mereka akan mendapat ganjaran yang besar. Ya, apa itu ganjaran yang besar? Sudah tentulah syurga. Inilah orang yang menyalahi di dunia dulu, mereka menyalahi jalan syaitan. Ya, kalau mereka dulu ikut jalan syaitan, ya sudah tentu mereka tidak akan dapat maghfirah wa ajrun kabir, keampunan dan ganjaran yang besar. Ayat selanjutnya, ayat 8, afaman. Maka apakah orang yang zuyyina telah dihiaskan ia lahu baginya su'u amalihi, seburuk-buruk amalannya, fara'ahu, lalu telah melihat ia akannya, hasanan, baik. Fa innallaha, maka sesungguhnya Allah, yudillu, ia sesatkan, man, akan orang yang yasha'u, ia kendaki, wa yahdi, dan ia pimpin, man, akan orang yang yasha'u, ia kendaki. Fala tazhab, maka jangan engkau hilangkan, dalam braket binasakan, nafsuka, diri engkau, nanti ya, fala tazhab, ta tu bukan makna engkau, makna ia, maka jangan ia hilangkan, ia ya. Sebab itu nafsu tu baris doma, ya, diri engkau, alaihim, atas mereka, hasaratin, kerana beberapa penyesalan, braket kesedihan. Innallaha, sesungguhnya Allah, alim, amat mengetahui, bima, dengan apa yang yasnaun, mereka kerjakan. Yasnaun ini sama dengan ya'malun, makna dia. Ya.
Yasnaun dengan ya'malun tu makna sama. Baik, saya masuk mula. Ayat yang ke-9, ayat yang ke-8 ia adalah berkaitan dia punya asbab, ya, sebab turun. Asbabun nuzul dia, sebab turunnya, ialah kepada Abu Jahal dan selainnya. Afaman zuyina lahu su'u amalihi. Maka apakah orang yang telah dihiaskan ia baginya akan kejahatan amalnya, fara'ahu hasanan, ya, lalu telah melihat ia akannya baik, atau maka telah melihat ia akannya baik. Maknanya, apakah orang yang seperti Abu Jahal dan selainnya, ia yang mempunyai amal yang buruk, amal yang jahat, tapi dia melihat kononnya dialah yang baik, amal dialah yang elok, ya. Padahal ya, dia beramal beramal jahat, beramal buruk, dan dia melihatnya kononnya dia buat baik. Fa inna Allah yudillu man tasha. Fa inna Allah yudillu man tasha wa yahdi man tasha. Maka sesungguhnya Allah, ia sesatkan akan orang yang ia kendaki, dan ia pimpin akan orang yang ia kendaki. Hakikatnya, ya, yang Allah sesatkan itu kerana mereka memilih jalan sesat. Jadi sesatlah dia. Jangan salahkan Allah. Dan orang yang mendapat pimpinan Allah ialah mereka yang mencari pimpinannya, iaitu pimpinan Allah. Dapatlah dia pimpinan Allah atau hidayah Allah. Itu. Ya, jangan salahkan Allah Ta'ala. Ya, sekiranya dia memilih kesesatan, ya, dia salahkan Allah. Tidak. Sebenarnya sendiri yang memilih jalan itu. Macam mana Allah nak pimpin sedangkan dia memilih jalan yang sesat? Fala tazhab nafsuka. Maka jangan ia, ya, hilangkan. Maka jangan ia hilangkan. Hilangkan ni kalau nak kasarkan sikit yang tadilah binasakan, ya. Maka jangan ia binasakan diri engkau alaihim atas mereka hasaratin, ya, beberapa penyesalan ataupun kita katakan beberapa kesedihan. Maksudnya, ia Nabi, ia menghadapi berbagai-bagai, sehingga terkadang ia sedih, rasa nak binasakan diri. Macam itulah, rasa nak binasakan diri, terasa sedihnya. Ingat tak Nabi Yunus? Kenapa dia bawa diri? Ya, sebab dia rasa kesal, duka cita. Kerana apa? Kaumnya tak nak dengar dakwahnya, tak nak menerima dakwahnya. Itu yang dibawa diri. Ya, rupanya bawaan diri ini telah membinasakan dirinya sendiri. Rupanya tak selamat dimakan di ikan. Jadi macam itulah petunjuk yang diberikan kepada Rasul. Rasul juga mempunyai perasaan. Ya, karena perasaan itu sungguh duka cita sangat dengan tomahan-tomahan, ya, daripada, ya, saudara-saudaranya, bapa saudaranya, penentang-penentang daripada bapa saudaranya dan yang lain, ya, sehingga menyedihkan Nabi. Ya, sebab itu Allah
larang supaya jangan binasakan diri. Ya, sebab daripada mereka. Innallaha alimun bima yasnaun. Sesungguhnya Allah amat mengetahui dengan apa yang mereka kerjakan. Jadi ingat, Allah tak tahu. Ya, Allah tahu apa yang mereka usahakan, apa yang mereka kerjakan, ya, untuk menghalang Rasulnya, yaitu Nabi SAW. Baik, sama lagi, wallah dan Allah. Allazi yang arsala telah mengirimkan ia ar-riyah akan angin, fatuthiru lalu ia gerakkan, sahaban akan awan, fasuknahu lalu telah kami apa bahasa sukna kadang makna hujan ya, tapi sini tak sesuai. Ya, lalu kami tarik akannya. Selain daripada tarik apa? Hela pun boleh ya. Hela pun boleh. Lalu telah kami tarik akannya ila kepada baladin mayitin, kepada baladin negeri mayitin yang mati. Fa'ahyaina lalu telah kami hidupkan, bihi dengannya, al-ardo akan bumi, ba'da sesudah mautiha matinya. Kazalika seperti itulah an-nusyur kebangkitan. Baik, sama semula ya. Wallahu allazi arsala riyah, dan Allah yang telah mengirimkan ia akan angin. Fatuthiru sahaban, lalu ia gerakkan, akan awan. Ila baladin, fasuknahu ila baladin mayitin, lalu telah kami tarik akannya kepada negeri yang mati. Artinya, awan yang bergerak ke sana kemari, lalu Allah tarik dia berkumpul di negeri yang mati. Negeri yang mati ni mana? Negeri yang kering, kering kontang. Itu dikatakan sebagai negeri yang mati. Jadi awan tadi Allah tarik ke negeri yang mati.
yang tidak dituruni hujan. Fahyaina, lalu telah kami hidupkan bihi dengannya al-ardo, akan bumi. Ba'da mautiha, sesudah matinya. Bumi yang kering kontang, tandus, tidak ada tumbuh-tumbuhan. Ya, atau mati disebabkan oleh kekeringan. Bila Allah turunkan hujan, ya, di negeri itu, maka tumbuhlah berbagai-bagai, ya, tanaman hijau. Pohon-pohon hijau tumbuh, ya, merata. Jadi Allah, ya, katakan, kadzalikan nusyur, seperti itulah kebangkitan. Nah, jadi orang yang tak percaya tentang hari kebangkitan, perhatikan kepada bumi yang kering kontang, tidak ada satu tanaman tumbuh. Tapi bila Allah turunkan hujan, lalu bumi itu menghijau. Daripada mana datangnya? Jadi Allah balikkan kepada hari kebangkitan. Yang orang tak percaya, ya, macam itulah hari kebangkitan. Ya, setelah langit dan bumi, ya, Allah hancurkan, ya, pada masa itu, sangkakala kedua pun berbunyi. Maka bangkitlah, ya, seluruh manusia yang pada mulanya tengah nyenyak tidur. Tiba-tiba dikejutkan dengan bunyi, ya, suara yang tidak pernah didengar. Sehingga terperanjat mereka yang tengah tidur, terjaga dan bangun, berkumpul. Itulah an-nusyur, hari kebangkitan. Ya. Jadi tumbuhnya manusia untuk dibangkitkan sama seperti halnya bumi yang disirami dengan hujan, tumbuh berbagai-bagai tanaman. Tiba-tiba tumbuh. Macam itulah hari kebangkitan. Bila sangkakala kedua dibunyikan, semua bangun. Yang pada mulanya mereka tidur, bangun, berkumpul. Ya, ke mana? Ya, berkumpul di mahsyar, tempat untuk menunggu giliran ditimbang amal. Itulah dia. Ya. Dia punya di sebalik. Allah nyatakan bumi yang mati dengan hari kebangkitan, iaitu an-nusyur. Okey, ya, sekadar itu dulu untuk Al-Quran. Tandakan sampai situ. Kita sambung pelajaran selanjutnya, pelajaran surah pula. Kita sampai bilangan berapa sekarang? Surah 8. Ustaz. 38. Tak clear. Apa dia? 38. Okey, 38. Baru dengar. Baik, 38 tasriful lafif. Tasriful lafif daripada bab fa'ala yufa'ilu. Ya, itu jawa yujawi mujawatan jiwaan jawilatu jawi mujawin mujawan mujawan juwiya yujawa. Mana-mana huruf mu'tal yang tak bunyi, ya, tak perlu letak baris. Contohnya, ya,
Jawa, ya, dia tak berbunyi kepada ya. Tapi kalau yujawi, dia berbunyi ya tu. Jadi kena ada letak titik dia. Begitu juga dengan majhul. Juwiya. Jadi kita kena letak ya baris dia. Tapi mudhari' majhulnya yujawa. Dia tak mau bunyi ya tu. Jadi tak perlu letak titik dia. Okey, Hen, 38 ni tak banyak latihan dia, hanya ada 5. Pertama, dal alif wa ya dawa. Nanti saya nak bagi tahu yang makna atas tu makna membawa berita. Nombor 1 ni dawa ni makna mengubati. Dal alif wa ya dawa. Okey, sekarang kita buat madi dawa mudhari yudawi masdar mudawatan atau diwaan. Amar dawi nahi tudawi isim fa'il dawin isim maf'ul mudawan makan zaman mudawan madi majhul duwiya mudhari' majhul yudawa itu makna mengubati ya. Nombor 2 kaf alif wa ya kawa dengan makna membakar ya. Cuba buat madi kawa mudhari' yukawi masdar mujawatan atau tiwaan. Amar kawi munahi latu kawi isim fa'il mukawin isim maf'ul mukawan makan zaman mukawan madi majhul kuwiya mudhari' majhul yukawa ya. Okey, nombor 3 sin alif wa ya sawa dengan makna menyamai. Madi mudhari' yusawi masdar musawatan atau amar sawi nahi la tusawi isim fa'il musawin isim maf'ul makan zaman musawan madi majhul suwiya mudhari' majhul sawa. Nombor 4 nun alif wa ya nawa dengan makna memusuhi. Madi nawa mudhari' nawi masdar munawatan niwaan amar nawi nahi latunawi isim fa'il munawin isim maf'ul munawan makan zaman munawan isim maf'ul. Ya, makan zaman mati majhul nuwiya
Mudhari' majhul. Yunawa. Nombor 5 dengan makna mengalahkan. Qaf alif waw ya qawa. Cuba madi. Mudhari' masdar amar nahi isim fa'il isim maf'ul makan zaman madi majhul mudhari' majhul. Ya yuqawa. Ya. Baik, kita ambil satu makna mengalahkan yang akhir. Kalau madi telah mengalahkan ia. Mudhari' ia mengalahkan. Masdar Kekalahan ya. kekalahan. Amar Kalahkanlah oleh engkau. Nahi jangan kau kalahkan. jangan engkau kalahkan. Isim fa'il Yang mengalahkan. Isim maf'ul yang dikalahkan. Yang dimengalahkan tak cantik bahasa dia. Yang dimengalahkan kan tak kena. Yang dikalahkan. Makan tempat mengalahkan. Zaman masa mengalahkan. Madi majhul Telah dikalahkan ia. Mudhari' majhul ia dikalahkan. Ya, alhamdulillah tamrin 38 mumtaz. Ya, insyaallah sambung tamrin 39 ya akan datang. Tengok dalam grup saya hantar, iaitu tasrifun nakis. Masih lagi bab fa'ala yufa'ilu ya. Tasrifun nakis. Bab dia sama, masih bab fa'ala yufa'ilu. Ya, nakis ni maknanya apa? Iaitu huruf mu'tal di akhir ya. Apa dia? Ada pertanyaan? Itu saja untuk kuliah hari ini. Sadaqallahul azim.